العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الداهين رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. وقال الحاج عبد الله بن علوي الحداد وقد حثني على امتثال هذا الأمر العظيم وأنقذ رغبتي بالسعي إلى تحصيل هذا الوعد الكريم الواقعين بالآية والأخبار التي ذكرتها وما بمعناها مما لم أذكره. سؤال من بعد السادة صادق في الإرادة سالك لسبيل السعادة يلتمس مني أن أكتب له وصية ينتفع بها فأجبته إلى ذلك راغبا فيما تقدم من الامتثال الأوامر والفوز بالثواب وبمعونة الله تعالى وأن يكون سبحانه وتعالى بحاجتي على وفق ما أخبر به رسوله عنه بقوله عليه الصلاة والسلام من كان بحاجة أخيه كان الله بحاجته والله بعون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Allah barik lana kalamu. Kemudian kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad waqad hasani alam tithali hadzal amril azim. Sesungguhnya Jasidin telah mendorong aku atas melaksanakan perintah yang besar ini wa kaduragbati bisai ila tahsil hadzal wa'dil karim dan memperkuat keinginanku di dalam menjalani untuk mendapatkan janji Allah yang mulia al-waqi'ina fil ayat wal akhbar yang telah disebutkan di dalam ayat-ayat Al-Quran wal akhbar dan hadis-hadis Nabi. Jadi akhbar itu ada yang mengatakan hadis ya. Jadi ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, aku menyusun risalah muawanah ini semata-mata melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan aku Jasidin gemar di dalam mendapatkan janji Allah Subhanahu wa taala yang sudah aku sebutkan. Napa ayat-ayat Quran di antaranya yang sudah Sidin sebutkan wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Nah, jadi hendaklah ada di antara kalian itu segolongan daripada umat yang mana mereka itu mengajak ke dalam kebaikan menyuruh untuk memperbuat kebaikan dan menegah daripada memperbuat mungkar. Nah, harapan diantaranya dengan sebab menyusun kitab ini Jasidin termasuk daripada golongan wa ulaika humul muflihun, termasuk daripada golongan orang-orang yang beruntung. Nah, di antaranya firman Allah lagi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Nah, jadi membawai orang itu dengan jalan, membawai ke jalan Tuhan engkau dengan hikmah, dengan Al-Quran wal mau'izah hasanah, nah, dengan papadah nasihat yang baik. Nah, jadi banyak ayat-ayat Quran itu yang menjadi motivasi di antara Sidin menyusun kitab risalah muawanah ini. Dan Jasidin hadis-hadis Nabi di antaranya yang sudah Sidin sebutkan qala sallallahu alaihi wasallam liyuballighi syahidu minkumul ghaiba, hendaklah menyampaikan orang yang hadir kepada orang yang kada hadir. Aman da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, siapa yang mengajak ke dalam petunjuk, ke dalam kebaikan, maka ia mendapatkan pahala seumpama orang yang mengikutinya tanpa dikurangi. Nah, itu di antara hadis-hadisnya yang memotivasi Sidin di dalam menyusun risalah muawanah. Allati zakartuha, yang sudah aku sebutkan di Sidin, bi ma'naha mimma lam azkurhu, dan yang semakna daripada Al-Quran hadis itu yang tidak aku sebutkan. Nah, jadi fa'ilnya waqad hasani itu su'alun min ba'di sada
yaitu permintaan daripada sebahagian sadah. Jadi ada kawan sidin yang meminta nasihat wasiat untuk dibuatkan satu risalah. Nah, siapa kawan sidin? Itu Habib Ahmad bin Hashim Al-Habsyi. Jadi ba'di sadah, sadah itu alladzina hum yantasibuna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksud sadah di situ adalah orang-orang yang bernisbah nasab mereka itu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi sadah itu jamak. Sayyidun, sayyid itu pemimpin. Nah, makanya orang-orang yang bernisbah kepada Rasulullah nasabnya itu disebut sayyid atau habib. Kalau jamaknya habaib atau syarif. Kalau untuk laki-laki sayyid, habib, apalagi syarif. Kalau bibinian syarifah, sayyidah, hababah. Nah, ini orang-orang yang bersambung nasabnya itu sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi untung artinya di suatu kampung di situ ada zuriat Rasulullah. Karena disebutkan zuriat Nabi itu hum amanul ardi. Mereka itu menjadi sebab keamanan di muka bumi. Nah, jadi dengan sebab adanya para habaib, zuriat Rasulullah, mungkin di kampung itu, di daerah itu diangkat Tuhan daripada segala macam bala musibah. Maka nallahu mu'adzibahum wa anta fihim. Tuhan kada menyiksa, kada menurunkan azab selama engkau wahai Rasulullah berada di antara mereka. Nah, termasuk daripada zuriat Rasulullah itu juzuk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi zuriat Nabi itu seperti bintang-bintang di langit ya. Nah, kemudian ujar sidin yang meminta tadi adalah sebahagian sadah, shadiqun fil iradah. Ini orangnya benar di dalam keinginan. Artinya orang ini dasar bujur-bujur hendak kebaikan, meminta wasiat, meminta nasihat itu dasar memang keinginan dari hati. Ya, ada juga sebahagian orang setengah hati aja hendak minta nasihati, hendak mengaji, hendak belajar, cuma bukan dari keinginan bujur-bujur dari dalam hati. Jadi separuh-separuh aja. Ini biasanya kada mau apa? Istiqomah, kada menuntung. Bilanya dinasihati, nasihat itu kada mau masuk berataan, nang masuk pintangan pas lawan nafsu. Bilanya kada cocok lawan nafsu, ditolaknya. Bisa di nang tukang lajari itu gurunya itu bisa dihualnya. Dada guru aja kayak itu. Maka seorang minta nasihat, maka seorang minta lajari ya le. Nah, sidin ini minta nasihat, minta wasiat itu memang shadiqun fil iradah, memang benar keinginan hati itu untuk mendapatkan nasihat, wasiat, kebaikan. Jadi apapun yang kita dapat dari orang yang kita minta, kita terima. Karena kada mungkin si guru atau orang itu memberikan nasihat untuk menyesatkan, pasti untuk kebaikannya lah. Shadiqun fil iradah, benar di dalam keinginan. Nanang pintangan sini aja kita nih dulu bisa belum manpas lagi hati kita maandak ya lah kepada seorang guru tadi. Memang artinya kita ini hendak mendapatkan kebaikan, nasihat, wasiat daripada seorang guru tadi. Kalau bujur apapun yang sidin sampaikan taguk, terima, yalah. Nah, kecuali misalnya menyuruh nang kada baik, nah itu mah jangan ya lah. Menyuruh kada bagus jangan. Karena la ta'ata li makhluqin li ma'siyatil khaliq. Kada ada jenis taat kepada makhluk apabila untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyuruh kebaikan aja yalah, cuma pintangan nafsu aja nang kada pas, nang kada cocok. Yalah, nang bertentangan bah kada usahkin menyalahkan gurunya, kitanya yalah nang disalahkan.
Nah, jadi nang meminta ini jasidin dasar bujur-bujur handak. Nah, jadi orang-orang bahari itu terkadang kada sembarangan lah memberikan wasiat atau mengajarkan kepada seorang murid terkecuali setelah diuji dengan beberapa ujian, apakah benar si murid ini atau kadakah di dalam untuk mendapatkan ilmu. Orang dahulu ya, guru saman mulia Mama Rina abah guru sekumpul Mama Sidin badin sanak lawan tuan guru saman tolak mengaji ke Makkah belajar lawan tuan guru Saifullah Turki. Jadi bepada lawan guru orang anak belajar nak mengaji lawan pian. Ini datang aja kayak datang belajaran. Imbah datang dibuat sidin ngadlam WC dikunci sidin. Kunci. Imbah tuntung mengajian buka suruh bulik hari-hari kayak itu. Kayak apa itu diuji ya Allah luar biasa si murid tadi. Sampai kawan mengambilkan hati banyak aja kalau jago guru. Cari yang lain aja. Ada dilajari, ada dibuat lumusnya jadi kunci sampai 3 bulan hanyar dibukai, hanyar dilajari, lulus sudah ujiannya. Ini sodikun fil iradah ngarannya. Benar memang keinginan hendak menuntut. Ini hanyar muro sedikit hari, bah aku aja ada turun banyak apa aja kawan, teman aja pindah mandong hari. Padahal muronya gini dilain. Jadi kalau orang benar di dalam keinginan untuk mendapatkan ilmu, mendapatkan kebaikan, itu sebenarnya menjadi tantangan. Ya? Apakah seorang ini termasuk orang yang bujur dalam keinginan menuntut ilmu, istiqomah, atau kadang memang kada sabarataan berjalan mulus. Ada sewaktu-waktu kayaknya ya yang menjadi ujian lawan kita. Amunnya keadaannya tenang, cuacanya mendukung, lampu menyala, bertanya kata kawa. Cobaan lampu mati, banyak SMS masuk, belajaran lah guru. Ini bahari lah, di mata pura nih guru, ditakuni oleh murid sidin, mau SMS, guru aja belajaran lah, napa jawaban sidin? Bukan belajarannya atau kadang-kadang itu saya menjawab. Napa jawabannya? Ujar sidin membalasi orang cangkal turun di sidin. Itu aja balasannya. Artinya sidin menjaga keistiqomahan di dalam ilmu tadi. Mati lampu, tatap pengajiannya lah. Hujan, tatap belajaran. Banjir bang guru aja. Namun di sana aja banjirnya lah. Di pengarnya di luar daerah aja kan ada apa? Banjir dah kita nih lah. Nah itu termasuk uzur ngarannya. Pajang beparahuan ya lah. Uzur. Nah ini nih menjaga istiqomah termasuk daripada perkara yang berat. Mudah-mudahan kita diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang-orang dahulu itu diuji kebenaran di dalam keinginan untuk menuntut ilmu tadi. Ulun pernah juga, kemarin artinya bahari adalah belajar pernah lawan guru, bisa juga diuji oleh guru itu. Jadi datang habis Jumat pengajian. Jadi ada sidin dalam rumah, benar sidin datangkan sidin aja di luar nih duduk ya lah. Karena sampai parak maghrib dibukai sidin, sidin parayan. Boleh kah? Kalau bang mah anggap ada turun lagi, tatap ulun turun ya lah. Mbak diuji sekali mah anggap, bah guru nang apa itu aja. Nah jadi sidin lihat nih kawan nih memang orangnya shadiqun fil iradah. Kemudian pulang sidin lihat orang ini salikun lisabilis sa'adah, menjalani menempuh jalan kebahagiaan. Memang orang ini hendak mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Nah, lalu napa iltamasa minna aktubal wasiyatan yantafi'u biha, memintalah si ba'di sadah tadi kepada aku untuk menuliskan untuknya sebuah wasiat yang dapat diambil manfaat dengan wasiat-wasiat tadi.
Lalu setelah itu jasidin fa'ajabtuhu ila zalika ragiban fi ma taqaddama minal imtitsalil awamir wa fawzi bisawab. Nah, hanyar aku kabulakan. Hanyar aku kabulakan. Nah, kadang orang dahulu itu sekali, dua kali, tiga kali hanyar diterima. Nah, cuma bahari wah ini lain lagi zamannya ya lah. Wah ini lain zamannya. Kada guru lagi nang mau uji lawan murid nang mau uji paguruan ya lah. Jongkong saurangan guru, mana aja guru muridnya nih, jamnya sampai sudah. Nah, jadi jasin aku terimalah itu permintaan tadi, dan aku pun jasidin mengharap semata-mata daripada perintah Allah Ta'ala dan mendapatkan ganjaran daripada Allah. Wa fi ma'unatillahi ta'ala, dan di dalam pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayyakuna subhanahu fi hajati, dan aku memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berharap menunaikan hajatku, ujar sidin, ala wifqi ma akhbara bihi rasuluhu anhu fi qaulihi alaihi salatu wassalam, atas sesuai apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Nah, apa ujar Nabi? Man kana fi hajati akhi kana Allah fi hajatihi. Barang siapa memenuhi hajat kebutuhan saudaranya, ayak di hawaijan nas, inya menunaikan hajat manusia, kana Allah fi hajatihi, maka Allah Ta'ala memenolongi akan hajatnya, mencukupakan hajatnya. Karena al jaza min jinsil amal, balasan itu sama lawan jenis amalnya. Kita membantu orang, maka Tuhan membantu lawan kita. Bahkan ini termasuk daripada ibadah yang afdal. Jadi ibadah itu ada dua macam, kebaikan itu dua. Nah, ujar Tuhan waf'alul khaira, perbuatlah akan kebaikan. Jadi mengapa kita disuruh menggawe kebaikan? La'allakum tuflihun, jadi supaya beruntung. Supaya beruntung tuh. Anak tuh ya lah di tengah main lading supaya jangan luka tuh. Ya lah. Disuruh belajar supaya pintar tuh nya. Cuma nya kadang kada sampai masih mikir akan. Lapah ulunnya disuruh terus belajar menulis membaca. Padahal itu kebaikannya gasan dirinya. Tuhan menyuruh kita, menyuruh hamba memperbuat kebaikan bukan untuk Tuhan. Gasan hamba. La'allakum tuflihun, Tuhan supaya ikamnya beruntung, dunia beruntung, akhirat beruntung. Nah, lalu kebaikan itu ujar ulama ada dua macam. Yang pertama al khairul qasir. Yang kedua al khairul muta'addi. Ada jenis kebaikan itu yang sifatnya individu, sifatnya itu pribadi. Kadada sangkut paut lawan orang lain. Ini kebaikannya al qasir. Seperti contoh sembahyang tahajud, sembahyang duha, yalah. Ini kada ada hubungannya lawan orang lain. Itu untuk diri pian aja. Pian puasa Senin Kamis, puasa Rajab, puasa Sya'ban, puasa Nabi Daud, yalah. Itu untuk diri seorang aja. Kada ada sangkut pautnya lawan orang. Pian tulak berumrah, pian tulak berhaji, itu sendiri pian. Ini ngarannya ibadah qasir. Pian ngatik tasbih, berzikir pian, baca sholawat pian. Itu kebaikan gasan diri pian aja. Tapi ada ibadah yang lebih afdal daripada itu, yang disebut ibadah muta'addi. Ini kebaikan yang bersifat sifatnya itu menyebar kepada orang lain. Contohnya misalnya bersedekah. Sedekah itu pian dapat pahala, orang lain senang. Ya kan lah? Bujur kada? Pian bersedekah, pian dapat pahala. Kan orang dapat kebaikan sedekah pian. Nah, gembira orang yang menerima. Kalau pian sembahyang, orang kada kalau bang gembira, senang, biasa ayo lah. Nah, tapi kalau pian bersedekah, ini ada hubungan lawan orang lain. Apalagi banyak pian bersedekah, makin senang orang. Bersedekah ayo lah, cuma imbahnya marangut. Berarti kada ikhlas ngarannya. Tulak singgah di masjid ya lah. Maka ngaran singgah di masjidnya macam-macam ya lah, yang dipakai banyu nih, pakai sidin behira, pakai din bakami, mandi ya lah, banyak benar pakai banyu. Nah, imbah napa tuntong, uduk macam sembahyang.
Jakanya di umum tapi kan Pak banyak benar hitungannya. Behira aja ini berapa? Bisa 5.000 ya lah. Bakame 3.000. Bakantut dia nang ada bayar. Tuh kan munnya di luar WC juga, mun di dalam WC bayar aja dihitung orang. Belum mandi lagi bisa 10.000. Ini mbak tuntung di masjid dia lah mentang-mentang gratis membuat saya kecilingan 2.000 ya lah. Kanakan aja orangnya harus aja. Imbah sidin nih, imbah sidin membuat bebe paling nang kakanakan nih. Anjing mau kasih dia 100.000 membuat. Ada gombangan kakanakan dia orangnya. Ujar sidin ikam nih kakanakannya bagaimana apa? Banyaknya pada aku nih sidin bayi segian macam 2.000 aja bang wajib membuat. Jadi ujar kakanak tadi kayak itu duit pian jabang aja gugur. Ulun buat akan bahasa aja. Mak sidin ya lah mandem. Nah, kalau dicalok lagi, ngaran nasib ya lah. Anak banyak bersedekah, duit pian tadi tak gugur dia membuat akan. Nah, ini sifatnya muta'addi. Nah, termasuk amar ma'ruf, nahi mungkar. Jadi kita membawai orang kebaikan, itu kebaikan bukan hanya kita yang dapat, orang lain dapat juga. Ini afdal ibadahnya, mengabulkan hajat-hajat orang, membantu orang ya lah. Jadi ujar ulama jinsul a'malil muta'addiyah khairun min jinsil a'malil qasirah. Jadi seluruh jenis macam kebaikan yang bersifat umum yang manfaatnya dirasakan oleh orang banyak itu jauh lebih afdal dan lebih baik daripada ibadah atau kebaikan yang bersifat pribadi aja ya. Nah, cuma bukan berarti kita meninggalkan kada gawi keduanya. Nang sifat pribadi digawi, nang sifat umum gasan orang banyak pun digawi dikerjakan juga ya. Nah, jadi ujar Nabi mangkana fi hajati akhi kana Allah fi hajati. Siapa yang menunaikan membantu hajat saudaranya, maka Allah Ta'ala pun akan membantu segala hajat-hajatnya. Dan hadis Nabi pulang, wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhi. Allah Ta'ala senantiasa membantui atau menolongi akan hambanya, makanal abdu fi auni akhi, selama hamba itu menolongi saudaranya. Jadi selama hamba itu membantu orang lain, selama itu ditolong Tuhan, dibantu Tuhan juga. Di dalam hadis lain itu ujar Nabi, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Barang siapa menghilangkan kesusahan orang yang beriman daripada kesusahan dunia, nang dibantu nang dihilangkan nih kesusahan dunia, urusan dunia. Cuma nih orangnya beriman, kita bantu hilang kesusahannya, maka Allah Ta'ala pun akan menghilangkan kesusahannya itu karena di akhirat daripada kesusahan pada hari kiamat. Kan hebatnya balasannya lah. Padahal yang kita bantu ini kesusahan dunia, tapi balasan Allah yang dibantu oleh Tuhan yang dihilangkan itu kesusahan akhirat. Lalu ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, wa ana astaghfirullah, dan aku jisidin memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala aqulu inna niyyati bi mawdi'i hadhihi risalah maqsuratan ala hadhil maqasidil hasanatid diniyah. Aku jisidin kada mengatakan bahwa sesungguhnya niatku di dalam menyusun ini risalah semata-mata atas tujuan kebaikan agama. Aku justru kadawani juga memastikan kalau pun aku ini membuat ini risalah ini khusus, artinya tujuan kebaikan agama aja. Kada justru kaifa wa ana ala ma indi minasyahawatil khafiyah wal hal justru aku ini mengetahui isi hatiku, bagaimana mungkin justru aku artinya menyatakan ini semata-mata tujuan agama, sedangkan aku justru tahu isi hatiku minasyahwatil khafiyah, daripada ada syahwat-syahwat yang tersembunyi. Nah, ini
tawaduknya sidin ya. Ada syahwat khafiyah. Apa itu syahwat khafiyah? Ujar ulama, hubbu ittila'in nas al amal. Senang atau katujuh amal itu dilihat oleh manusia. Nah, kenapa motivasi tujuannya kita beramal dilihat orang? Alah, supaya diketahui orang. Nah, itu ujar sidin di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati ar-riya wasyahwatil khafiyah allati hiya akhfa min dabibin namlati sauda ala sakhrah. Jadi ujar Nabi, sesungguhnya sepaling aku khawatirkan, aku takutkan, ma akhafu ala ummati, apa-apa yang aku khawatirkan dan aku takutkan atas umatku. Napa aku khawatirkan, aku takutkan atas umatku, itu adalah ar-riya wasyahwatil khafiyah, yaitu sifat riya dan syahwat yang tersembunyi, yang mana itu lebih samar daripada jalannya semut yang berwarna hitam di atas batu di dalam kegelapan malam pulang. Artinya saking tersembunyinya tuh. Nah, mudahan hati kita ini diselamatkan Allah Ta'ala daripada penyakit riya. Nah, jadi ujar ulama pulang di dalam kitab Risalah Qusyairiyah itu karangan Imam Al-Qusyairi, sebenarnya jadi bukan kita itu beramal supaya dilihat atau dipuji oleh orang. Riya itu kadang itu. Riya itu tarkul amal li ajlin nas. Riya itu meninggalkan beramal karena manusia. Contoh, misalnya kita ini ada isi wiridan, baca Quran, atau baca sholawat, atau zikir, atau tasbih, atau istighfar, atau sembahyang sunat. Lalu ada manusia, lalu kita kada menggawi, kita tinggalkan amal tadi. Kenapa jangan kada mengaji? Biasanya baca Quran habis maghrib. Kali aku dia ada kawan, karena ketahuan aku membaca Quran, karena ketahuan aku beramal. Nah, nang meninggalkan amal tuh ngarannya riya. Itu arti riya, meninggalkan amal karena manusia. Tapi kalau nyawal amal li ajlin nas itu syirkun. Lamun nyoba amal karena manusia itu kada riya lagi, syirik ngarannya. Sembahyang Allahu Akbar nang kada bisa menduha. Napa? Tak kumpulan orangnya. Mintuha ada, ipar ada, misal ya lah. Cangkalai ngatik tasbih. Itu beramal karena manusia, itu syirik aja sih. Nangaran riya itu meninggalkan amal, kada jadi menggawi karena ada manusia, itu ngarannya riya. Kalau nya untuk manusia nya beramal, itu benar lagi itu syirik ngarannya. Jadi nang kita pandang itu di dalam setiap amal ibadah kita itu adalah Allah. Tanamkan di dalam hati kita bahwa amal ibadah yang kita kerjakan ini satu datangnya itu daripada Allah. Mungkinlah kita menggawi ibadah lamunnya kada ada keinginan hati hendak mengerjakan, kada mungkin ya lah. Tagawi saurang ya kada mau. Pasti ada keinginan hati. Nang keinginan hati itu disebut hidayah. Nang memberi siapa? Allah nang memberi. Berarti keinginan kebaikan itu datang daripada Allah. Lalu dapat taufik pulang kawa kita menggawi mengerjakan. Nah, nang membantu menolong itu siapa pulang? Allah ada. Allah. Jadi kita ini la haula wala quwata, kadada memiliki daya dan upaya. La haula an fi'lit ta'at. Kadada kekuatan kita ini untuk mengerjakan amal ibadah. Wala quwata, dan kadada kekuatan, kadada daya, kadada upaya ala tarkil maksiat, meninggalkan maksiat. Beretan itu illa billah, dengan pertolongan Allah. Nah, jadi kalau kita nyoba amal nang kita pandang Allah, insya Allah kita ikhlas, karena kita pandang ini ibadah datang daripada Allah dan ditolongi oleh Allah dan gasan Tuhan juga. Tapi kalau kita beramal tak pandang makhluk, tak pandang manusia, nah ini nang timbul nih penyakit ya lah, ujub timbul, riya kena timbul.
kibir timbul juga. Timbulan tuh karena ibadah kita ini niatnya itu ketika mengerjakan hendak dinilai, disanjung, dipuji, dimuliakan oleh orang. Lalu timbul macam-macam kena maungkai ibadah tadi. Nang seharusnya kada diketahui, seorang menimbulkan lalu diketahui oleh orang. Kan sembahyang tahajud tuh adalah siang lah orang lah menggawi. Beda kalau tengah malam kalau menggawi, betul kah? Adakah orang tahajud jam 2 adalah jam 2 siang? Ada tengah malam mengerjakan. Artinya apa ya? Sunyi itu. Kada denang tahunya orang. Betul kah? Cuma karena hatinya ini hendak dinilai oleh makhluk, oleh manusia, inya mengisah maungkai. Kamu tahu lah jam malam tadi jam mati lampu. Tengah malam, aku jagoan guring benar ada tahu. Aku aja takutan bener malam tadi jam mati lampu kadep aja. Takajut aku tuh hartan tahajud padahal aja. Man, ini apa hubungannya mati lampu lawan tahajud? Takajut ya aku aja mati lampu kakak depan hartan tahajud. Oh my. Kawan dia mendengarkan aja kasihan kepada guring aja bang. Cuma nang dihigan harapin dia panas mendengar. Aku tuh aja tahu aja juga mati lampu tuh. Aku haratan nang mengatik tasbih tuh aja aku aja. Haratan cinik bejikir tuh. Han, yalah. Pada pandainya laluan. Nah, nang orang nih aturannya kada tahu, jadi tahu karena diungkai tadi. Nah, ini niatnya ini sudah salah. Ya kisah guru baherin nih orang nih datang bahaji, datang naik haji ya lah. Jadi karena orang ini sugi berduit, kada sekali, 2-3 kali naik haji lah. Lalu hanya datang naik haji ini, hilang orang banyak situ. Lalu berpandir, ya lah, nang si Pak Haji tadi, aja ada tamu kita aja guru datang, hilang, guru datang hilang, ya lah. Jadi ujar nang Pak Haji, ya lah, mamandiri lawan Mah Haji, ya lah, menang bibinian kan Mah Haji atau Bu Haji, ya lah. Kalau nya lalakian Pak Haji, Mah Haji, mamandiri nih, ujar Pak Hajinya, ya lah. Ini ada guru datang nah, ayo ambilkan banyu zam-zam kurma mis-mis ya lah, napa lagi kan oleh-oleh napa haji nih. Nah, bawakanlah aja cipir tuh pakai haji nang kedua. Pakai haji nang kedua lah, ya pakai haji nang kedua. Nah, jagoro habis amal ibadah haji. Habis ya lah. Gara-gara napa? Ria. Gara-gara ria memakai cipir haji nang kedua ya lah. Pada jangannya kalau kan haji nang berapa kah ya lah. Artinya supaya guru ini tahu kami 2 kali naik haji itu artinya halus benar ya lah. Mudahan selamat berataan hati kita. Ini termasuk daripada syahwatil khafiyah ngarannya. Ini napa termasuk perusak di dalam ibadah. Nah apalagi ujar sidin wal huzuzin nafsiyah dan bahagian-bahagian nafsu. Nah, jadi bahagian-bahagian nafsu ini kadang kita di dalam amal itu kadang murni ikhlas karena Allah. Ada tujuan-tujuan huzuzin nafsi. Nah, ini tergantung orangnya, manusianya, keinginannya karena orang kada sama, keinginan beda-beda. Jadi ujar ulama wan nasu yatafawatuna fi talabi hazil huzuz. Beda-beda. Ada paminhum man yatlubul mal. Ada di antara huzuzin nafsi itu nang ditujunya harta. Ba'amal cuma niatnya hendak sugi. Rajin baca waqiah, baca salawat pulus ya deh. Niatnya apa? Hendak sugih itu deh. Ada sugi-sugi belum. Nah, sekalinya apa? Amalannya disalahkannya. Padahal sahurangnya nang kada ikhlas. Ada nang diantaranya tujuannya harta. Wa minhum man yatlubul jah, ada lagi orang itu nafsunya katuju berpangkat, katuju dengan kekuasaan. Itu huzuzin nafsi juga. Ada lagi man yatlubus syarab, wa minhum man yatlubus syarab. Ada lagi orang nang katuju menuntut kemuliaan. Jadi katuju benar dimuliakan kepada yang terhormat,
kepada yang mulia, kepada yang diagungkan, kepada yang disanjung. Wah, imong sidin teh harus ada tuh tabuan nang Pak Haji atau Kiai KH apalagi tuh ya lah, harus tabuat tuh kan dia nang kisah guru bahari ya lah. Orang nih hanyar maajar itu kan mahonor juga loh. Hanyar maajar mahonor belum menbagaji lagi belum, hanyar maajar aja mahonor juga masih belum menbagaji lagi. Datang goitannya lah menakuni anu tuh jam berapa ranai kadanya huti lah si anak tadi jam berapa jesiden menyambat anak teh kadanya nyahuti. Jadi ujar nang uma anu abahnya anak kita ini sudah maajarnya mahonor aja bang masih guru sudah ya lah. Oh jenang koitan anu ro jam berapa ro jam 11 aja. Wah ya lah ancap menyahuti. Nah ini gila pangkat ngarannya ini hanyar menyahuti jam 11 aja ya lah. Tinggal anunya aja ro nya aja pada ro tapi belum tentu juga guru saya ro aja hanya nyiro. Ada nangka 7 nangka itu ya lah. Itu huzuzun nafsi ngarannya. Nafsu itu dasar itu ketujuhnya dimuliakan. 7 lawan pangkat, ke-7 lawan harta. Wa minhum man yatlubu tasaddur wa taqaddum, ada lagi di antara mereka itu ke-7 di muka, ke-7 tampil. Ada juga nangka itu nafsu tuh. Pokoknya bilanya di andak di belakang bulik sih din. Tapi bilanya dimuliakan orang, disuruh orang ke muka, cepat bener ya lah. Laju. Kadang mau kadang nang duduk di belakang mambungol nah ente kayak orang aja juga ya lah. Kadang mau ya lah, harus ke muka, harus ke tawing halat, harus ke atas panggung. Nah ini termasuk bahagian huzuzin nafs, bahagian nafsu juga. Bilanya kada dituhaakan sih den, bilanya kada di anak di tawing halat, bilanya kada di atas panggung ulik sih den. Ada juga nangka itu ya lah. Nah, itu iya haji juga tuh perusak juga tuh. Nah, penyakit juga dalam hati. Wa minhum man yatlubu dzikra wal mahmada, ada lagi orang itu jadi nang sifatnya ke-7 disambat, disebut, dipuji itu ada. Pokoknya bilanya dipuji mah tahu lagi deh. Kahimungan ya lah. Pokoknya pian ini orangnya sudah bungas, pamurah, pulang baik hati, kada di kampung yang paling baik pada pian. Pokoknya pian pang sudah nampak bagusnya. Oh anu haji sidin tuh lain haji muha atau korihing ya lah. Anu ikam apa aja isapan. Lalu lain aja laluan ya lah. Anu tuh kan lo aja. Ada nang sifat manusia atau kayak itu. Tapi bilanya kada dipuji biasa aja, apalagi dihinakan bah baginnya ya lah. Ada nangka itu ya udah. Udah lah makan aja. Belum bang lagi. Kita ke warungan dulu aja. Imba dipuji. Cobaan kada dipuji atau lagi dihina, diri seorang aja. Ada sifat nangka itu manusia. Wa minhum man yatlubul 'ulu 'alal khalaq, ada lagi nang sifatnya itu hendak di atas terus, kada mau di bawah. Pokoknya bilanya ada orang tak tinggi pada inya. Wah. Lalu macam-macam aja tuh ya lah. Mencari cara. Pokoknya inya tupang peningginya, inya tupang nah, ini hendak napa ya? Tinggi terus pada orang. Itu termasuk huzuzin nafsi juga. Nah, ini penyakit-penyakit hati. Wal iradatid dunyawiyah, dan keinginan-keinginan duniawi. Kadang kita di dalam taat, dalam ibadah itu kadang berataan niat kita lillahi ta'ala. Ada terkadang keinginan iradat duniawiyah, hendak maunting dunia tuh ada kadang hati itu ya lah. Kadang nang bujur-bujur murni itu lillahi ta'ala. Nah ini dipadahi sidin sudah. Cuma kayaknya jalannya ada, malapasakan itu berataan ada jalannya. Namunnya kita kada tahu ya tadi bercampur terus ibadah kita nih, bercampur lawan huzuzin nafsi, lawan apa iradat dunyawiyah, syahwat khafiyah. Lalu ujar sidin wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu.
Dan jasidin aku pun tidak akan terbebas diriku daripada kesalahan, karena nafsu ammarah itu selalu menyuruh untuk berbuat jahat. Illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, terkecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Jadi kalau nafsunya diberi rahmat oleh Allah Ta'ala, nah ini nang selamat. Napa ujar Tuhan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai nafsu yang sudah tentram, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah ini nafsul mutmainnah. Jadi nafsu yang pertama itu nafsul ammarah. Jadi nafsul ammarah ini tugasnya ya tadi menyuruh berbuat jahat, itu aja, meruntuh ibadah. Nah bila inya dapat hidayah, karena kawa inya melawani nafsu tadi, naik derajat tingkatannya itu karena nafsul lawamah. Nah, cuma ini masih aja bang, inya kadang karena bolak balik, ke kiri mau, ke kanan mau, kamaulitan oke, ke karaoke oke juga. Ini nafsulnya lawamah masih. Nah ini yang berat, ini melawan nafsu. Napa ujar sidin wan nafsu aduun. Nafsu itu adalah musuh. Wal adu la yu'minu. Musuh itu kada kawa dipercaya. Namun kita percaya musuh, game kita ada betaha. Bal hiya adal ada, bahkan napa nafsu itu adalah musuh yang paling berbahaya daripada segala musuh. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika nafsuka allati baina jambaika. Musuh yang paling berbahaya itu adalah nafsu engkau yang berada di antara dua lambungmu. Ya, di dalam diri kita. Nah, ujar ulama, Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, ujar sidin, a'daul insan salah satu. Musuh manusia itu tiga. Mengatakan nang menjadi musuh lawan kita itu tiga aja. Lain pada nang tiga ini jangan dimusuhi. Yang pertama dunyahu. Nah, jadi menjadi musuh kita ini adalah dunia kita. Apa maksud dunia ini? Yaitu dunia yang melalaikan daripada akhirat. Dunia yang melupakan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dunia yang menjerumuskan kita ke dalam neraka. Ini musuh kita. Ala hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Nah, ini dunia yang membahayakan lawan kita. Tapi ada dunia yang menolong kita dalam beribadat, yang menolong akhirat kita. Nah, ini dunianya bagus. Maka itu bukan dihukumi dunia. Itu ad-dunya mazra'atul akhirah. Itu menjadi ladang akhirat. Dengan adanya kendaraan, kawa kita tolak hadir ke majelis, kawa ke masjid, kawa ke tempat-tempat apa kebaikan lainnya, kawa silaturahim, itu bagus. Nah, itu nang cocok ialah berisi kendaraan dipakai gasan kebaikan, bawa ke maulidan, bawa ke majelis taklim, bawa ke mana lagi ke masjid, ke musalla, berisi mobil, pakai bawa, jangan berjalanan aja. Mun berjalanan cepat benar, menurunkan mobil keluar, imbah ke pengajian, amat aja, anu kendaraan gen, atau aku empat mobil ke majalah aja, imbah bebeso, macam-macam aja lah. Ini kendaraan kita karena jadi saksi di akhirat, kadang menutup kemungkinan karena menjadi kendaraan karena untuk melewat siratal mustaqim ya lah. Karena inya dibawa di dalam kebaikan. Ini pusut mamusut jolah ke kendaraan ke mobil, sayang lah, hanya nukar, sanggup aja guring nih kendaraan, tak guring-guring mamusut jolah. Nah itu dibungi dunia ngarannya. Jadi dunia yang menolong kita untuk akhirat itu hukum akhirat ngarannya. Tapi dunia yang melalaikan, melupakan kita daripada akhirat, daripada Allah, itu dunia yang dicela. Ad-dunya
mal'un ngarannya. Itu yang pertama. Yang kedua ujar Imam Yahya bin Mu'az Ar-Razi, wa syaitanuhu. Nah, syaitan itu musuh kita juga. Innahu lakum aduwwum mubin. Ujar Tuhan, syaitan itu musuh nang nyata. Dan mulai zaman Nabi Adam sudah bermusuh ya Allah. Iblis, syaitan ini berjanji la ughwiyannahum ajmain. Ulun berjanji ya Allah, pokoknya bertaan anak cucu Adam manusia ulun perdaya ya Allah supaya napa masuk neraka bertaan. Itu janji syaitan, janji iblis. Itu nang musuh kita ya Allah. Yang ketiga wa nafsuhu, dan nafsunya itu nang menjadi musuh, karena innan nafsa la ammaratun bisu'nya menyuruh menggawi nang kada baik. Lalu ujar sidin kayak apa kita supaya kawa menjaga selamat daripada nang tiga macam musuh tadi. Yang pertama tahtaris minad dunya bizuhdi. Kita supaya selamat daripada dunia yaitu dengan bersifat zuhud ya kan? Jadi supaya kita selamat melawan daripada dunia yang termasuk musuh di antara tiga tadi yaitu bersifat dengan zuhud. Apa arti zuhud itu? Arti zuhud dengan dunia yaitu mengambil sekadar hajat kita. Al-akhdhu biqadril hajat. Sekadar kebutuhan kita. Yalah. Nah, jadi orang-orang nang zuhud itu walaupun sedikit inya memiliki harta inya kawa menggunakan inya gasan kebaikan lainnya kawa bersedekah. Kenapa? Karena inya sekadar hajat inya aja nang lebih pada itu untuk akhirat sedekahnya. Sebenarnya kita ini kada banyak hajat kebutuhan tuh kada banyak. Nang banyak itu keinginan. Misal taruhlah misalnya kita nih 3 kali sehari makan. Dilarangkan makan misalnya sekali itu berapa? 50.000. 3 kali berarti berapa? 150. Artinya kalau kita ada di 150 itu cukup deh gasan sehari. Ini nang hitung banyak nih ya. Itu cukup untuk hajat gasan kebutuhan hidup. Tapi kalau untuk keinginan hidup jangankan 150, 1.500.000 cukuplah memenuhi keinginan kita. Kada cukup. Beisi 1.500.000 anak nukar HP, nang ditukar nang 5 juta. Ada nang 5 juta, hendak nang 10. Ada 10, hendak nang 15, karena keinginannya kada ada habisnya. Kada kawa kita mencukupi keinginan tak kawa. Nah, itu zuhud. Ya, nah, kemudian wa minasyaitan, jalannya kita melawan syaitan itu bimukhalafatihi, yaitu dengan menyalahi keinginan-keinginan syaitan tadi. Jelas sudah, keinginan syaitan itu untuk menyuruh kita mengerjakan dosa, menggawit maksiat, itu syaitan dah. Yang ketiga wa minan nafsi bitarki syahwat, dan daripada nafsu artinya kita melawan musuh nafsu itu dengan meninggalkan syahwat, meninggalkan keinginan-keinginan syahwat tadi. Ujar Malik bin Dinar ya, aku berjalanan di pasar, lalu ngaran banyak nang dilihat, banyak nang dikehendaki. Nah, disitulah jasidin aku melawan hawa nafsuku. Kita nih kan munnya di rumah kada nang dilihat, kada nang dikehendaki, itu kan wajar. Ini dibawa berjalan ke pasar bisa melihat macam-macam ya, melihat makanan liur titikan, melihat nang anu macam-macam, mata pulang nang pindah titikan banyak mata ya lah. Hendak ya lah. Mun ada duitnya lalu inya tahan nih mukhalafahnya, artinya di luar daripada kebutuhan inya. Kawainya mukhalafah lawan syahwat tadi. Namunnya kadada ya wajar aja bang, juga ngarannya kan kadada. Nah, mukhalafat syahwat. Ada dulu ya kisah nih orang Yahudi. Orangnya nih diberi Allah Ta'ala kasyaf. Jadi tahu apa aja nang pacangan terjadi, tahu. Ini perang nih, ini menang nih kalah tahu. Sampai habar. Lalu ada orang Islam hendak mendatangi, membunuh orang Yahudi tadi.
Masalahnya bilainya ini masih hidup, tabungkar terus rahasia apa? Hendak perang ketahuan kena jumlah orang Islam sekian, kenanya mulai sini maju menyerang sini, maka ketahuan beritaan. Jadi masuk hilang ke rumah orang tadi. Jadi ujar orang membuktikannya bujur, gak ada kabar. Jadi ujar orang Yahudi tadi, pian boleh masuk, cuma tinggal dahulu kading pian. Demandanya tahu nih dasar kasap bujurannya oleh tahu. Mbak anak masuk Jadi ujar orang Islam tadi dibunuhnya tak ada kawa ketahuan sudah. Mbah kayak apa bawi aja sudah. Bawi masuk Islam dirayu dibujuk ya lah, dibujuk pian masuk Islam aja sudah, karena pian kami beri dari Baitul Mal impak sedekahnya kan mualaf tuh dapat zakat. Karena kami fasilitasi, kami beri rumah pian, kami pokoknya apalah dirayu pian masuk Islam kada aja sih dan kada tuh sudah marayonnya lamah lambut tatap kada sarik sekalinya marah pian Islam kada kah ada pakalahin kita nah hari ini juga yalah bahasanya nih imbah itu apa mau sih imbah Islam. Jadi aneh orang tadi menakuni kenapa jadi pian nih di pojok ada mau di garasi mau. Jadi ujar sidin aku ini sudah lawas berapa tahun kada ada amalan lain kecuali sebutin aja napa mukhalafatun nafas, menyalahi hawa nafsu. Bilanya jisin aku nih hendak makan kada jadi makan aku, bilanya kada hendak makan hanya aku makan. Nah ada kini terpaling bila kita nih hendak makan benar, nang kada hendak bang tetap aja makan. Bilanya hendak minum kada jadi minum, bila inya kada hendak minum hanya minum. Menyalahi hawa nafsu nih. Itu aja soalnya amalan sidin ya. Nanang itu memang kita nih kada kawa. Nang parut sing lalaparan hendak makan ya lah, cobaan kada jadi makan, bertambah gemuk. Mukhalafatun nafas ngarannya. Jadi ujar Imam Sufyan Ats-Tsauri, ma alajtu syai'an asyadda alayya min nafsi marratan li wa marratan alayya. Tidak ada jasidin sesuatu yang paling ngalih, paling sulit aku obati selain daripada nafsu. Amunnya sakit kepala kawah aja ditukarakan ng paramek ya lah, garing panas kawah aja ditukarakan obat macam ini. Mau obatin nafsu ini aja nang berat luar biasa. Kadang jasidin aku kawa menang aku, kadang aku nang kalah. Nah ini beratnya munya kada Tuhan menulungi. Nah walillahi darul qail haitsu yaqul ta'arrab nafsaka la ta'man ghawailaha fan nafsu akhbasu min 70 syaitanan. Kenalilah betul jasidin akan nafsu engkau, la ta'man ghawailaha, janganlah engkau itu merasa aman akan tipu dayanya. Karena nang tahu itu kita nafsu nang ada di dalam diri kita itunya nang baka iningan baka hendak ya lah kita nang tahu ini nih pajangan bagus kah kada kah. Nah ini nang berat ini nang kita kenali betul-betul keinginan syahwat nafsu kita dan jangan aman kita dari tipu dayanya. Fan nafsu akhbathu min 70 syaitanan, maka nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan. Bayangkan piannya lah. Kenapa jadi lebih jahat daripada 70 syaitan? Bulan Ramadan masuk, apa ujar Nabi? Apabila bulan Ramadan masuk, supidatis syayatin, yalah, maka segala syaitan itu dipasung. Aturannya kalau syaitan itu dipasung, karena kau lagi mawaswasi, karena kau lagi menggoda. Beretaan di bulan Ramadan tuh orang beribadat beretaan. Beretaan di bulan Ramadan itu puasa, bama ternyata bukti fakta yalah di lapangan banyak yalah nang masih di bulan Ramadan itu kada puasa, banyak nang mengerjakan dosa, ada nang memabuk, ada nang berzina, macam-macam. Maka syaitan dipasung. Kenapa kejahatan ada? Berarti kejahatan itu timbul daripada nafsu ini kita kalau dipasung. Jadi mengalahkan nafsu itu diantaranya di bawah puasa. Ini kisah Tuhan apa menciptakan akal lawan nafsu.
Jadi ujar Allah Ta'ala bahadap akalnya bepaling. Jadi akalnya taat menjadi tunggangan malaikat ya lah. Nah, adapun si nafsu ini disuruh bahadap bepalingnya. Man ana wa man anta. Aku jatuhan siapa, ikam siapa? Anak-anak anta. Aku ikam. Ujar si nafsu. Kalau akal lain jawaban. Ulun hamba pian yang dhaif, pian Tuhan ulun. Nah, lalu napa si nafsu ini napa dibuat ke dalam neraka. Setelah itu dibangkit, dipanasakan nih, ditakoni. Ujar Allah Ta'ala bahadap bepaling bahadap. Siapa aku, siapa ikam? Man ana wa man anta. Ana anta. Aku ikam je nafsu. Lalu napa dibuat pulang dalam neraka. Cuma neraka nang dingin pulang, tadi nang panas. Nah, dibakuakan pulang. Mbah dibangkit. Wah, menggetar nafsu ya. Siapa aku, siapa ikam je Tuhan? Ana anta je nafsu. Tetap aja pulang. Lalu dibuat pulang ke dalam neraka lapar. Dilapari pulang. Nah, imbah dibangkit hanyar, imbah ditakoni Tuhan bahadap, mau bahadap sekalinya. Bepaling. Siapa aku, siapa ikam? Lalu ujian nafsu, ulun hamba pian Tuhan ulun. Mengaku sekalinya nafsu tadi. Pada daif imbah napa ya dilapari. Jadi hebat juga orang nang puasa malapari nafsu. Kawa mengalahkan itu. Bapian kayak apa aja jegaunya apanya mun sudah lapar kadang kau utik lagi ya lah mun sudah dilapari. Nah, hamba juga ya lah. Makanya ujar Nabi puasa itu miftahul ibadah. As-saum itu puasa itu menjadi anak kunci pembuka daripada segala amal ibadah. Makanya sebenarnya nafsu ininya lemah. Dibawa belapar, dibawa puasa lalu kencang hati ini untuk mengerjakan ibadah. Coba pian rasakan bulan Ramadan lah lawan selain Ramadan. Ini nang dasar bujur puasa lah melawan nafsu tadi. Nang kada buka Quran tak buka. Nang tasbih kada takatik ya lah andakannya gin hilang di manakah ya lah. Tak cari takatik tasbih. Nang kada biasa sambahyang 23 rakaat sambahyang 4 tarawih sidin. Cobaan kada bulan puasa, jangankan 23 rakaat ya lah. Badiah isakin kata gue lagi. Ini karena nafsu tadi dilapari. Lalu ibadah itu terbuka ya lah. Allahumma inni a'udzubika an asyraka bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Lalu ujar Nabi Habib Abdullah Al-Haddad, ya Allah ya Rabbi ulun berlindung kepada Engkau daripada perbuatan syirik walhal ulun mengetahui. Termasuk nabaria tadi. Wa astaghfiruka lima la alam dan ulun meminta ampun kepada Engkau daripada dosa nang kada ulun ketahui. Nah, terkadang kita ini memperbuat sesuatu menyangka bahwa ini lain dosa lantaran jahil lalu kita gawi ternyata itu dosa. Ini ngarannya dosa nang lima la alam. Kita minta ampun juga lawan Tuhan. Dalam hati lain dosa, soalnya dosa. Banyak nang kayak itu tuh ya lah. Amun nang jelas itu tahu aja berataan. Berzina itu haram dosa, mabuk itu berjudi haram dosa, tahu aja. Ini nang kadang ya nang kada diketahui bahwa ini dosa kada tahu ya lah. Nang itu kita minta ampun lawan Tuhan. Nukar lombok saon. Menjumput seorang tambah hilah aja menjumput nih. 45 bintir membuat dalam hati boleh aja. Ampunnya kada ada izin nih. Nang kakak itu tuh kadang dikira kada apa-apa padahal dosa juga. Nanang banyak kita ini kada tahu ya lah dosa nang kada kita ketahui nih. Lantaran ya tadi kitanya jahil. Mudah-mudahan berkat artinya wasiat nasihat Imam Habib Abdullah Al-Haddad kita berataan diberikan Allah Ta'ala keselamatan dunia akhirat dan dilepaskan daripada penyakit-penyakit hati, dibersihkan hati kita dan diberikan keistiqomahan di dalam taat ibadah, keikhlasan dan wafat dalam keadaan husnul khatimah.
ala haziniha wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina